Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Jarlif-anr aqduimaf par dzawgeuf dav kar-eu. Aqduimaf nae uqdzan taqtaq-euq-aq, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq laer dawqpae taqtaq-euq ma lawr. Jarlif ardeuv-aq, 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 4-anr ghoe taq-euq ma lawr. Hawr-eu Lormav yawhuiq 8 yawzaq 31-anr ghoe taq-euq ma. Ngar zawr gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer naeq-aer taf-eu tsawrhaq mae. Nawmaf aqyawfmaf-anr khawf ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jawrpaw jawr-eu ghaq, mirtsaq paw jawr-eu ghaq navmaqtser huiqtsaev-eu mae laer aertaq-euq mae arlawr. Nyiq canr tiq canr, nawmaf jawrpaw Sanqpaq Miqyaer jawr nar, yawpyawq yawq-anr aqsurghaq jawr ciqdaq peuq-eu laer aertaq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq huiqdzaeq-eu ghaq mae arlawr. Aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq ghaqkhav dzaeq-eu ghaq mae. Aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq yawqjeq navluf mrnya-eu ghaq, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu mae arlawr. Aqmeq. Iqnan nga taq ngeur nar, Daqyeqlav yawhuiq 6 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tafler-awr nae par dzawgeuf dav mawf mir-a arlawr. Daqyeqlav yawhuiq 6 lafkhoer Daqyeqlav-euq garkawv boftaq-euq mae arlawr. Daqyeqlav-aq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr guv yar yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Sarjax yif-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae arlawr. Teu-eu baqdanae, Baqburloq mirkhanq-anr jawr-eu Daqlir sanqpaq Daqyeqlav-anr gaq-eu mae. Daqyeqlav sarjax yif baqdanae Daqyeqlav-anr bae ciqhuiq ciqgor-euq mae arlawr. Daqyeqlav aqjox ghae-euq tsawrhaq nga laer ngeur nar, Baqburloq tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zaqkhav bigeuf-eu laer nyaef ghae-euq gar keuq-eu aqli tiq li pyeuf-eu mae arlawr. Daqyeqlav, aerkhawf aqyawf Miqyaer-euq lafkhoer sarjax yif-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-anr taef-aer guiqlanq shar-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae arlawr. Teu-eu baqdanae Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf jawrpaw jawr-eu baqdanae, Sanqpaq Daqlir aqyawf-anr nuikhanr shir-eu mae. Daqyeqlav-anr ciqhuiq ciqgor-euq mae. Daqyeqlav-anr ciqhuiq ciqgor ngae, Heqbyaer tsawrhaq pyeuf-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf-eu Daqyeqlav-anr ciqhuiq ciqgor-euq mirnae, Baqburloq mirkhanq-anr jawr-eu mirkhanq paw tafler-eu yawhuiq yawmanr deuq, Daqyeqlav yawhuiq keuvler gar maqgeuf mawf-a arlawr. Teumirnae Daqyeqlav-anr iqbax aqjox ya povmawr nga, Daqyeqlav-anr aqjox ya lavsaef nga laer jawq-eu mae arlawr. Tiqnan-aq, Sanqpaq Daqlir jawrgar le-awr, sanqpaq yawhuiq ghaq jawrgar le-awr nae, Sanqpaq-or, nawr-aq jaceuq geur-eu ghaq mae, uqduq tanq geur-eu ghaq mae, huiq-eu manr-eu ghaq mae, nawq lof-aer huiq-eu tiq ghaq maqjawr-a laer aernaeq ler-euq mae arlawr. Teu-eu baqdanae, nawq-anr uqduq maqtanq ni Miqyaer nuighaq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-anr, arlaqjaqshir-euq kuv-anr nyaef-anr nae bidzaq ma laer, maqlavpar nya-eu, maqpov maqpar lar nya-eu, jmq diq-awr nae dawqgaq ka naeqlaf laer sharler-euq mae arlawr. Aqjeq mirnae nga, mirkhanq-anr jawr-eu Daqyeqlav-anr nuikhanr maqshir-eu, Daqyeqlav-anr bi-eu, Daqyeqlav-anr lavsaef mawf-eu deuq, Daqyeqlav Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mawr-euq mae. Daqyeqlav Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu mawr-euq mae. Daqyeqlav Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer sarjax yif-eu mawr-euq mae. Sanqpaq Daqlir khoergar maqnoeq keuv-aer, maqlavpov maqlavpar nya-eu jmq diq-awr, dawqgaq ka-eu sanqbof janrdov naeq-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, dawqgaq ka-eu sanqbof Baqburloq mirkhanq-anr bif haw ghae ngae, Sanqpaq Daqlir-anr guiqlanq maqshar ni, Sanqpaq Daqlir-anr uqduq maqtanq ni, Miqyaer yawqghaq yawq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr, arlaqjaqshir kuv-anr nyaef-anr bidzaq ma, bi kawf saef ma laer aer-eu garkawv khoer, Daqyeqlav gaq-euq mae. Aerkhawf Daqyeqlav yawqnan navluf Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Sanqbof khoer larkeuv ngae, Daqyeqlav tiqpov taef-aer maqdzaq-eu zanr janr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq shar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr cafgaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr bawqdzaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer Daqyeqlav-anr cawba-eu gharduq, Daqyeqlav-anr kakhof-eu gharduq, Daqyeqlav-anr guiqlanq bif-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer bi oe-euq mae. Mqtav ghaqkhaer oe ngae jawr ghae nga. Mq hawr-eu mir yawkaq-anr jawr-eu naef saqdaq-euq yaer deuq, naef saqdaq-euq zaqkhav deuq, naef saqdaq-euq ghaqkhaer deuq, mqtav ghaqkhaer oe gar lavcoeq ler-eu mae. lavbanq ler-euq mae. Lavbanq ler-euq baqdanae, naef saqdaq ghaqkhaer deuq naeq-aer guirdeuv deuv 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 deuv-aer yadeuv-eu baqdanae, Daqyeqlav jawrgar oe-awr nae kakhof le-eu, Daqyeqlav jawrgar oe-awr cawba le-eu, Daqyeqlav jawrgar oe-awr guiqlanq bif le-eu, jaqnanq ircuf gaq-ir gaq dur mae lawq. Aerkhawf Miqyaer ghae nae jaqnanq maqgaq lawq. Daqyeqlav tiqjeq maqjaq maqdawr ni guiqlanq shar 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 shar. Daqyeqlav 21 nan guiqlanq shar byan ngae nan, naef saqdaq ghaqkhaer deuq-anr Mirkeqlar-euq armur deuq guirdeuv deuv ghaq-awr nae Daqyeqlav jawrgar oekeuv-euq mae lawq. Khoerlof durni sanqpaq nae dawqgaq ka-euq arnan keuvlar-awr nae Daqyeqlav-anr bae arlaqjaqshir kuv-anr nyaef anr-eu arnan keuvlar-euq mae. Ngaq-anr uqduq maqtanq ni Miqyaer yawqghaq yawq-anr uqduq tanq-eu deuq, ngaq-anr guiqlanq maqshar ni yawqghaq yawq-anr guiqlanq shar-eu deuq, nyaef le-awr arlaqjaqshir kuv-anr nyaef anr ma laer kurdov ngae nan, Daqyeqlav nyaefdov lef-euq mae. Nyaefdov lef ngaejawr-aq, Daqyeqlav maqguv-ar. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr cawba gharduq mqtav khaer oekeuv-euq mae. Aqmeq. Khoerlof durni, arlaqjaqshir kuv-anr nyaef ur-eu laer ghae ngae, sanqpaq mawr ngaejawr-aq, Daqyeqlav-anr aermawf-eu lawr ngaq laer, Daqyeqlav-anr lavsaef mawf-eu jawq lawr ngaq tsawrhaq heudeuq laer noeqler-awr nae nuima cawv-eu mae lawq. Ngoeqyoeq mae lawq. Aerkhawf aqyawf maq lavpov maq lavpar nya-eu jmq diq-awr nae sanqbof bif haw-eu baqdanae maqghae nya-aer, arlaqjaqshir kuv-anr nyaef anr ghae mae lawq. Arlaqjaqshir kuv-anr nyaef anr ghae ngaejawr-aq, lar-eu duiq laer piqtaeq-awr uqcif taw taw le-awr, yawqghaq nav irkanr of-eu jir mae. Arlaqjaqshir nae jaqjir mae laer noeq mae aqyawfmaf. Laqkhaq caer-eu mae lawq, Daqyeqlav-anr muir-eu deuq. Khoerngae mir sanqpaq uqcif mirlan maqyuf khav le-a. Daqyeqlav-anr bae ghawqshaq gaq-eu, Daqyeqlav-anr bae noeq-eu aer lawq, Daqyeqlav-anr bae gaq-eu, uqcif mirlan ni maqyuf khav ni, myavnuiv byae bya-euq ma laer aertaq-euq mae lawq. Jarlif lafkhoer nishawq uqbya byalar-awr nae tiqpov taef-aer yawnaf-aer tur-awr nae, arlaqjaqshir kuv bae ir-euq mae. Daqyeqlav jaqjir-euq gar haw-ir laer ir-euq mae. Irkeuv-awr sanqpaq gur-eu mae lawq, Daqyeqlav-anr bae. Huiq-eu gor-eu Miqyaer-euq tsawrhaq-or, Heqbyaer-euq tsawrhaq-or laer kur-eu mae. Jawr ma lor, daef ma lor laer gur ngae, sanqpaq-or, ngar daefluf ma laer aernaeq-eu mae lawq. Heu-aq Miqyaer nae aqyawf-anr janrnaeq-euq, heu-aq Miqyaer nae aqyawf-anr kakhof naeq-euq, heu-aq Miqyaer nae aqyawf-anr cawba naeq-euq, heu-aq Miqyaer nae aqyawf-anr guiqlanq bif-eu jeq pyeuf mae. Nawr arlaqjaqshir maqkawv saef ni aqjox ghae laf laer sanqpaq deuq narhaq ngae, Aqda Miqyaer mq khoertav nae mqtav khaer bi oe-awr nae, arlaqjaqshir yawqmawr navluf khaqmae-anr piqtaeq baqdanae, arlaqjaqshir ngaq-anr maqkawv lar. Uqcif mirlan Daqyeqlav arlaqjaqshir-euq kuv-anr yuf bya ngae, tiqmawr-iq maqkawv-a. Khoerngae povjawr-aq sanqpaq, Miqyaer-euq tsawrhaq-or, dovlar-awq laer aer-awr nae kurdov-eu mae. Kurdov-awr nae, Daqyeqlav-anr muir-eu deuq, Daqyeqlav-anr bi-eu deuq, arlaqjaqshir kuv-anr nyaef-anr ngae, mirtsa maqga tuv-ir ni aqyawf ghaq yawf tav tav-aer mirtsa maqga tuv-ir minav-aer jaqjir-eu mae. Arlaqjaqshir. Aerkhawf Daqyeqlav-anr bae kawv maeq laf? Maqkawv-a. Gaq-eu aqyuif nyir deuq-or, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq ghaqkhav-eu ghaq mae. Aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq janrnya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae heu hmq-anr binoeq taq mawf nya-a lawq. Daqyeqlav naeq-aer jawr-eu ghaq huiq-eu gor-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Daqyeqlav naeq-aer jawr-eu ghaq yawqjeq navluf-anr mrnya-eu, Daqyeqlav naeq-aer jawr-eu ghaq kakhof nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teu-eu baqdanae arlaqjaqshir kuv lafkhoer ur-ir ngae khawf, aqyawf kakhof-eu mae lawq. Sanqpaq dawqbaq dawqgaq kapar-euq mae lawq. Khoerngae povjawr-aq, ngar uvlanr-eu mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf Daqyeqlav uqduq tanq-eu Miqyaer-anr uqduq ya tanq mae laer dawqgaq kapar-euq mae lawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, Daqyeqlav naeq-aer jawr-eu Miqyaer-aq, aqdui naeq-aer jir jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Daqyeqlav-anr kakhof Miqyaer-aq, aqdui-anr jir kakhof-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Daqyeqlav-anr cawba-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr cawba-eu Miqyaer jir pyeuf-eu mae. Daqyeqlav jawrpaw tsawrhaq tiq ghaq-iq maqyawf-a. Daqyeqlav jawrpaw tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqsurghaq jawr-a. Maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer jawr mae lawq. Haleluya. Khoerlof durni, aqdui jawrpaw tiq ghaq-iq maqjawr naeqlaf khawf, aqdui jawrpaw tiq ghaq-iq maqbanr naeqlaf khawf, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq pyeuf-eu maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nae aqdui-anr kakhof-eu mae. Aqdui-anr jawrshar dov-eu jeq bif-eu mae. Aqdui-anr guiqlanq bif-eu mae. Aqdui-anr bidzaq bidawr daev naeqlaf-eu mae. Aqdui-anr bosav naeqlaf-euq mae lawq. Teumirnae Jarlif dawqkawq heu-anr ghoe-awr nae, Sanqpaq Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu ghaq, yawqjeq navluf mrnya-eu ghaq lawr ngaq, ghaqler-eu ghaq lawr ngaq laer, siqduq mawrduq lar-eu daefzir aqduimaf pyeuf kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.